Болчара шайн велла волу стаг дӀаволлий, цунна тӀера сагӀа ло, хьан баьхкина болу наха яа ма яйта. Иза мегаш ду я дац? Цигахь деана ши хьадис ду. Цхьа хьадис муха ду аьлча, ЖаӀфар веллачу хенахь, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اصنعوا لآل جعفر طعاما», аьлла. Оцу ЖаӀфаран доьзална яа ма яйша аьлла-кх. Цаьрга яаманах дӀахьовсуш болу бала биъна цаьрга. То есть ЖаӀфар валар ду-кх иза. Яамца уьш юхахь бой хуьлу уьш, ткъа уьш яамца уьш юхахь бой хуьлуча, Делан Элчано царна яа ма е аьлла-кх. Это не значит, что цу кертахь яа ма яа мегар дац бохург ма дац. Цаьргахь хало гича, Делан Элчано царна яа ма е, цаьрга яа ма яйта аьлла-кх. Хьарам ду бохург ма дац. Ткъа хӀинца-м ду хьуна, уьш чӀогӀа ма дац валар. ХӀинца ду хьуна, да велла велахь, нана елахь, суна яа ма охьахӀоттийла, со дехьа волун, дӀавогӀун со олу-кх яа ма яа. Хьал чӀогӀа хилла. ШолгӀа хьадис ду: «كنا نعد الاجتماع», тезетахь гулвар охьахаар, «وصنعة الطعام», яа ма яр, «من النياحة», хьарам ду аьлла деана хьадис ду. ТӀаккха вай охьаховшо тезетехь, иза хьарам ду-кх тӀаккха. Бухари чохь Ӏайша дийцина хьадис ду. Зударий гулбелла тезет баьхча, ша царна талбина бохуш долу даар ду и дора аьлла. Хи зударий буй, хи зударий дӀабахча, именно ду хьуна чуьра зударий буй, чоьхьа зударий уьш бисча, гергара зударий боху маьӀна ду, уьш буьсча царна ша талбина йора аьлла. А муьлш дӀабахча? Хи зударий дӀабахча. А хӀун деш бара хи зударий? Хьа а боху тезетехь Ӏаш бара уьш. Иза Бухарис дийцина, Муслимс дийцина. Кхин цхьа хьадис ду. Иза Ибну Аби Шайбас дийцина, шен Мусаннаф бохучу жайна чохь. Халид ибн Валид веллачу хенахь, Бану МугӀира тайпана зударий баьхкара, Халид ибн Валид волчу гулла а белла баьхкара, цигахь гулбелла Ӏаш, белха а боьлхуш Ӏийра уьш Халид ибн Валидан. Цо гойту, эцу меттехь зударий гулбелла-кх, дехьа зударий гулбелла. Ткъа кху хьадисехь муха ду: «كنا نعد الاجتماع», тезетахь гулдалар, иза хьарам ду аьлла, хеташ дара тхо боху Делан Элчан асхьабаш. И хьадис достоверный ду я дац? И хьадис имам Ахьмада достоверный дац аьлла, Дарукъутнис и хьадис достоверный дац аьлла. Яа ма яа мегар дац бохуш хьадис дуй иза, тезетахь вовшахкхета мегар дац боху хьадис дуй иза, и имам Ахьмада достоверный дац аьлла, имам Дарукъутнис достоверный дац аьлла. Хорошо, царал тӀаьхьа тӀебаьхкина болу Ӏеламнах буй, Шавканис, Нававис и достоверный ду аьлла. Такс. Уггар хьалха хилла волу имам Ахьмад вуй, цо и достоверный дац боху, цул тӀаьхьа тӀебаьхкинарш буй, цара достоверный ду боху. Оцу меттехь хӀокхара достоверный ду бохуш, хӀокхара дац бохуш хьадис дуй, и шеко йолуш хьадис ду. Шеко йолуш хьадисана тӀе а тевжина, хӀума хьарам дан мегар дац, вайга хетча. Цундела стаг веллачу меттехь сагӀа даккхар, сагӀа хӀума ялар цхьа а хьарам ду аьлла сацийна хӀума дац. Достоверный долуш. Иштта хьал ду. Нагахь санна достоверный ду аьлла болу нах буй, цара боху хьа а лаьцна хьо, ахьа и олий, хьайна дита иза. Наха деш дерг хьарам ду ма ала. ХӀунда аьлча имам Ахьмад хьадис Ӏилманехь лом ду. Лом ду иза. Цо и хьалха хилла а ву, пайхамаран заман улле зама ю цуьнан зама. ХӀорш тӀаьхьа баьхкина бу. Цо цу заман чохь достоверный дац аьлла хьадис, тахана ахь достоверный ду аьлча, вайга хетча нийса дац. ХӀан-хӀа, достоверный ду аьлла хьаэций ахь? Хьайна хьаэца. Ну, хьуьлла сагӀа доккхуш берш буй, тезет елча, аса деш дерг бидӀат ду ма ала, хьарам ду ма ала. ХӀунда аьлча ахьа и эр ду, и бидӀат ду, хьарам ду, оцу хьадисана тӀе а тевжина. И хьадис имам Ахьмадса, имам Дарукъутниса достоверный дац боху. Даже вай заман чохь болу хьадис Ӏилма хууш болу Ӏеламнах буй, цара а къийсина хьадис ду-кх иза. Иштта хӀума ду, цундела вайна ца го, тезет елча меттехь хӀума яа мегар дац бохург, и бакъ ца го вайна. ХӀума яа мегар ду вайга хетча. Амма ца юуш нах буй? Ма яа. Юуш буй? Яа. Хьалуш юй? Яа. Цунна тӀе сагӀа. Ӏадат дай ма леладе иза. Наха дора аьлла ма леладе. Делан дуьхьа, сан веллачу стеган тӀера хӀокху нахана чай ло-кх ас, я жижиг, сагӀа ло-кх ас аьлла дӀало яа амма. Дала мукъ лахь, Дала къобалдина дӀа а оьцур ду.